Mira, banda, este sí es una belleza natural. Esto sí es vida. Aquí hay quelites, ¿qué les diré? También nopales, verdolagas. Aquí uno se puede alimentar naturalmente, sin ningún problema, de la mama pacha, o sea, de la tierra. Mira, saludos. Mira, pura bandita que le gusta viajar, espíritu viajero. Cuando esto es mi rol, cuando no hacemos nada, banda.